Waalaikumsalam. Lo, Din? Iya. Dari mana, Din? Apa sih, Abang manggil-manggil aja? Kenapa sih, Bang? Beberekan aja balik lagi. Ini ada tamu. Buatin kopi ngapa? Kue-kue yang dalam dikeluarin. Iya. Emang lu ada perlu apa datang ke rumah?